ရှိမှာတော့ Dave က Evan တို့ဘဝရှိရဲ့အတွက်တရေးစရာလောက်ကိုစူးစမ်းပြီးလုပ်ကင်နေပါဗါး။အခုလည်းတချင်းကိစ္စနဲ့အပြင်ရောက်နေတဲ့ Dave ကိုမွေးနေ့ surprise လုပ်ဖို့အတွက် Evan တို့ကအိမ်မှာပါတီပေးနေပါဗါး။ဖြစ်ချင်တော့ပါတီကထင်တာအထက်ကြီးသွားပြီးရဲတွေအပြင် Red Food Bar ပါတီကိုရောက်နေပါဗါး။ Simon လည်းအစတော့ light တားနေပြီမဲ့နောက်တော့သူလည်းအလိုတူအလိုပါဖြစ်သွားပါဗါး။ဒီချိန်မှာတိုက်တိုက်ဆိုင်ဆိုင် Dave ပြန်ရောက်လာပြီးသူ့အိမ်အခြေအနေကိုမြင်သွားပါတယ်။ဒါနဲ့ပါတီပြီးပြီဆိုပြီးအကုန်လုံးကိုပြန်ခိုင်းလိုက်ပါတယ်။ပြီးရနဲ့ Evan ကိုရင်းချက်ဖို့ပြောပါတယ်။သူကလက်ရှိမှာ Evan တို့ဘဝရှိရေးအတွက်အလုပ်စူးစမ်းနေရကြောင်းပြောတော့ Evan တို့ကသူတို့ကနာမည်ကြီးတွေမလို့တချိန်ပြန်ဆိုခွင့်ပေးဖို့တောင်းပါတယ်။ဒါမဲ့ Dave ကတော့အခုလိုကလေးဆန်နေမရသေးဘူးလို့ပြောပြီးတာမန်ကလေးလိုပဲနေခိုင်းပါတယ်။အဲ့ပြင်သူကလည်းတချင်းကိစ္စအတွက်မေယာမီကိုတွားရမှာဖြစ်ပြီးလက်မှတ်ကနှစ်ဆောင်ပဲရှိပါတယ်။ဒါကြောင့် Evan တို့ညီကိုလည်းမေယာမီကိုလိုက်ရဖို့အရေး Dave ကိုအချိုတက်ကြပါတယ်။နောက်နေ့မနက်မှာတော့သူတို့ဆော့နေကြကောက်ကွင်းလေးမှာသွားဆော့ကြပါတယ်။ပြီးရနဲ့ Dave က Evan တို့ကိုသူ့မိတ်ဆွေတို့ခေါ်လာကြောင်းပြောပါတယ်။ဒါမဲ့အကင်းပါတဲ့ Simon တို့က Samantha လို့ခေါ်တဲ့အမျိုးသမီးမှတန်းသိရတဲ့အပြင်မေယာမီကိုသွားဖို့ Samantha ကိုခေါ်သွားမယ်ဆိုတာကိုသိသွားပါတယ်။ဒါနဲ့ Dave လည်းဘလို့မှမတက်နိုင်တော့ပဲ Samantha ရောက်လာလို့သွားကြိုရပါတယ်။ဒီလိုနဲ့ Simon လည်းသူ့ရဲ့ Super တော့ချက်ချက်နဲ့ရိုက်လိုက်တဲ့အချက်ကကျင်းစီကိုတန်းနေလို့အနောက်ကနေလိုက်ကြည့်ကြပါတယ်။ဒါမဲ့ကောင်လေးတစ်ယောက်ကကျင်းကိုပိတ်ရက်လိုက်ပြီးဘောလုံးကိုလွှတ်ပစ်လိုက်ပါတယ်။ဒါကြောင့် Theo တို့ကလည်းသူတို့တွေကတယောက်ကိုထိရင်သူတို့နဲ့ညှိတာပဲဆိုပြီးပြဿနာရှာပါတယ်။ဒါနဲ့အိုက်ကောင်လေးကတီယိုတော့ကိုလင်နေရဲ့ဒလတ်မှာချိတ်ပေးလိုက်ပါတယ်။ပြီးရနဲ့မသိကြအောင်ဆောင်မေးထွက်သွားလို့အေဗင်တို့ကလည်းအဲ့လိုအချိုင်းဆိုင်နဲ့စကားကြ ాయి မပြောချင်ဘူးဆိုပြီးတော်လိုက်ပါတယ်။ဒီချိန်မှာစမန်တာဆိုသူရောက်လာပြီးအေဗင်တို့ကိုနှုတ်ဆက်ပါတယ်။ဘယ်သွားသွားနှစ်ချက်ကိုမေးပြီးချိတ်လာတဲ့စမန်တာကြောင့်ဆိုင်မွန်ကစမန်တာကိုဆရာဝန်မှန်းတီးသွားပါတယ်။ဒီလိုနဲ့ခဏလောက်စကားပြောနေကြရင်စမန်တာကသူ့သားနဲ့ဒေးဗ်တို့ကိုမိတ်ဆက်ပေးပါတယ်။အဲ့တော့မှသူ့သားကအေဗင်တို့ရဲ့အချိုင်းဆိုင်ဖြစ်နေပါတယ်။နာမည်ကမိုင်းစ်လို့ခေါ်ပါတယ်။ဒါနဲ့ Dave လည်းမိုင်းရှိမှာကောင်းကောင်းမွန်ဆဆန်ပြပြီး क्वे ရမှာ Evan တို့ကိုပညာပြပါတယ်။ဒီလိုနဲ့နှစ်တယ်လောက်မှာ Samantha ကအရေးပေါ်လူနာရောက်လာလို့စေယုံကိုအမြန်ပြန်သွားရပါတယ်။ဒါကြောင့် Dave ကသူ့လက်ရှိလုပ်နေတဲ့ Ashley ရဲ့တချင်းကိုသွင်းမှု Mines ကိုရော Evan တို့ကိုပါ Story ကိုခေါ်သွားပါတယ်။ Evan တို့ကတော့ MC တို့အဖွဲ့ကိုတွေ့လို့သူတို့ကိုလာကြိုရဲထင်နေပေမဲ့ MC တို့က Ashley ကိုလာဆောင်နေကြတာပါ။ဒါကြောင့်လူပိပြီးသိမလို့ဖြစ်သွားတဲ့ Evan တို့ကို Ashley ကလာတောင်းပန်ပါတယ်။Mines ကလည်းအဲ့ဒါကိုကြည့်ပြီး Ashley ကိုအသေးချေသွားလို့ဖုန်းလိုက်ကြောက်ပါတယ်။ပြီးရနဲ့ပြင်းမှုကောင်းတဲ့ Story ကိုအပြင်းမဲ့ချမ်းမှာတနေကုန်ထိုင်လိုက်ရပါတယ်။Dave နဲ့ Samantha ကလည်းသူတို့ကလေးတွေကိုအခုလိုတွေ့ပေးလိုက်နိုင်လို့အောင်ပွဲတွေခံနေကြပါတယ်။ပြီးရနဲ့ Dave က Samantha ကိုသူနဲ့အတူမဲအမီကိုလိုက်မလားလို့မေးလိုက်ပါတယ်။ Evan ကလည်း American Idol က Britney တို့ကိုကြည့်ပြီးမနာလို့ဖြစ်နေကြပါတယ်။ဒါကြောင့်သူတို့လည်းတချင်းပြန်ဆိုချင်နေကြပါတယ်။ဒီချိန်မှာ Dave ပြန်ရောက်လာပြီး Samantha အကြောင်းမေးတော့ Evan ကသဘောကျတယ်လို့ပြန်ပြေးပါတယ်။ဒီချိန်မှာ Theo တို့ကမုတ်စားဖို့ Dave အိတ်ကိုဖောက်လိုက်တော့စစ်စစ်လက်စုပ်ကိုတွေ့လိုက်ရပါတယ်။အဲ့ပြင် Dave ကလည်း Samantha ကသူတို့ဘဝရဲ့အစိတ်ပိုင်းဖြစ်လာမှာမလို့သဘောကျတာကောင်းပါတယ်လို့ပြောသွားပါတယ်။ဒီတော့ Dave ကစမန်တာကိုမေယာမီမှာလက်ထပ်ခွင့်တောင်းမှတိချသွားပါတယ်။ Evan တို့ကစမန်တာကိုသဘောကျပေမဲ့တကယ်လို့လက်ထပ်ဖြစ်သွားရင် Mike ကသူ့ရဲ့အကိုဖြစ်သွားမှာပါ။ဒါကြောင့်တညာလုံးအိမ်မရတဲ့ Evan တို့လည်း Dave ကစစ်စစ်လက်စုပ်ကိုခိုးဖို့ဆုံးဖြတ်ချက်ချလိုက်ကြပါတယ်။ဒီလိုနဲ့မနက်စောစောမှာ Dave ခန်းနဲ့ခိုးဝင်ပြီးလက်စုပ်ပါတဲ့အိတ်ကိုဖွက်လိုက်ပါတယ်။မနက်မှာတော့ Dave က Evan တို့ကိုနှုတ်ဆက်လိုက်ပြီး Bane ရဲ့ Energy ကသူ့ကိုလာဆောင်ကြည့်ပေးမယ့်အကြောင်းပြောပါတယ်။ဒီချိန်မှာ Mike တို့ပေါ်ရောက်လာပြီးစမန်တာက Mike ကိုပါ Evan တို့နဲ့အတူထားခဲ့မှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါနဲ့ Mines လည်းစပိန်လိုနှုတ်ဆက်ပြလိုက်တော့ Dave လည်းအထင်ကြီးသွားပါတယ်။ဒီချိန်မှာ Simon ကပါစပိန်လိုပြန်နှုတ်ဆက်ပြလိုက်တော့ Dave နဲ့ Samantha လည်းသူတို့သားတွေအခုလိုအဆင်ပြေနေတာကိုဝမ်းသာနေကြပါတယ်။တကယ်တော့နှစ်ကောင်သားကစပိန်လိုဆဲနေကြတာပါ။ဒီလိုနဲ့ Dave တို့ထွက်သွားနဲ့ Mines က Evan တို့ကိုအိမ်ပြင်နဲ့ထုတ်လိုက်ပါတယ်။ဒါကြောင့် Evan တို့ကလည်း Mines နဲ့ညှိနှိုင်းရေးဆင်းဖို့လုပ်ရပါတယ်။ဒီတော့မှပဲ Dave နဲ့သူ့အမေကိစ္စကိုပေါ်သေးသေးအောင်မိနေတဲ့ Mines လည်း Dave ကသူ့အမေကိုတကယ်လက်ထပ်တော့မှကိုသိသွားပါတယ်။ဒါမဲ့ Evan တို့ကလက်ထပ်လက်စုပ်ကိုဖွက်ထားလိုက်နိုင်တယ်ထင်ပေမဲ့လက်စုပ်ကအိတ်ထဲမှာမရှိတော့တာမလို့ Dave နဲ့ပါသွားတာကိုသိလိုက်ရပါတယ်။ဒါကြောင့် Mines နဲ့ Evan တို့လည်းညီကိုမဖြစ်ချင်တာမလို့ Mayami ကိုလိုက်သွားပြီးလက်စုပ်ကိုခိုးဖို့ဆုံးဖြတ်ချက်ချလိုက်ကြပါတယ်။ဒါမဲ့ Bane ရာအတော်ကြီးကစောင့်ကြည့်နေတာမလို့ညံကြီးရှင် Evan ကအမိရှင်ရှင်ရိုင်းတွေကိုအစာကျွေးပြီးသူတို့ရဲ့အိမ်ကြီးကိုဝတ်ပေးထားခဲ့လိုက်ပါတယ်။ဒါနဲ့ Mines လည်းပတ်စံအလုံးလောက်ယူပြီးလေဆိပ်ကိုထွက်လာပြီးမဲ့လေရင်ကားဈေးကြီးနေလို့လက်မှတ်တစ်စောင်ပဲရလိုက်ပါတယ်။ဒါကြောင့် Theodore ကိုတိတ်ဆန်အကန့်နဲ့ကိုးထည့်ပေးလိုက်ရပါတယ်။Evan ကိုလည်းအယုတ်ဖြစ်နေလို့ပြီး Simon ရောအင်ဂျီရဲကိုထည့်ပြီးလုံချိုရေးဂိတ်ကိုဖျက်ရပါတယ်။စစ်စေးရဝင်တော့လည်း Simon ကတေးပေါက်ချလိုက်လို့လုံချိုရေးက Mines ကိုတနာပြီးတွားခိုင်းလိုက်ပါတယ်။လေမော်ရောက်တော့ Evan ကအငြိမ်းမနေပဲဗိုက်စာလို့ဆိုပြီးအထူးတန်းထဲမှာမုတ်သွားစားပါတယ်။ဒီချိန်တစ်ဖက်ကတီယိုတော့ကလည်းတရိတ်ဆန်ခန်းထဲကမြောင်လီကိုတနာလို့ခဏလှုပ်ပေးလိုက်ပါတယ်။ဖြစ်ချင်တော့မြောက်ကအပြင်ရောက်တာနဲ့တရိတ်ဆန်နဲ့အကုန်လှုပ်ပေးလိုက်ပြီးခရီးတဲ့တကားကိုပါဖွင့်လိုက်ပါတယ်။Evan ကတော့အထူးတန်းထဲမှာလက်မှတ်အစ်စ်ခံရလို့လေမေရတဲ့ကနေလွတ်အောင်ထွက်ပြေးရပါတယ်။ဒီလိုနဲ့ရိုးရိုးတဲတဲဖြစ်သွားတော့ Sack ဆိုတဲ့လေချောင်းအရာရှိက Evan တို့ကိုရခိုင်းလိုက်ပါတယ်။ဒီချိန်မှာတီယိုရောလွတ်ပေးလိုက်တဲ့တရိတ်ဆန်တွေကလေရင်တစ်ခုလုံးပတ်တောင်းညလို့လေရင်လည်းတက်ဆက်မျိုးမှာအရေးပေါ်ဆင်းသက်လိုက်ရပါတယ်။ဒီလိုနဲ့ Sack က Evan တို့ကိုမစီမဆိုင်ရာဇဝဲပုံမှကြီးနဲ့တရားစွဲဖို့လုပ်ပါတယ်။တကယ်တော့ Sack ကတချိန်က Evan တို့အမာခံပရိသတ်ပါ။ဒါမဲ့ Evan တို့ကိုအားပေးလို့ခလေးဆန်နဲ့ဆိုပြီးစော်ပစ်ခံလိုက်ရပါတယ်။ဒါကြောင့်မစီမဆိုင် Evan တို့ကိုမုန်းနေကြပါ။အခုလည်း Evan တို့ကိုဘလောက်မုန်းချောင်အားရပါရရှင်းပြနေတော့ကြောင်ရှာတီးရာကော်ဖီခွက်တက်ရောက်သွားလို့ရေးဆေးဖို့ထောက်သွားပါတယ်။အရာရာကိုကြိုသိနေပြီးအကင်းအရန်ပါကတရားခံဟိုသမ ्या ကိုအမိဖမ်းနိုင်တဲ့ဆက်ကတရားခံနေကိုထားခဲ့ပြီးတကားကိုမေ့ပြီးဖွင့်ထားခဲ့မိပါတယ်။
Dajang Evino le anah desi boda bibi tua pi dua jabare. Dia mahasab le Evino tua pi dua lu adai dan layar bare. Ajang orang tu pada biar me amu cici je jalur thalu Evino dalu doain tu jaru deme kisah sainga kaya mamluwa. Evino le pasang kongdalu desi siya landuwa mari cha dua bare. Di sini me Dave ka fongsa bi me Evino makailu Dave le sebut dua bare. Dajang biar adoi fongsa jiro adoi ya ide mahsin ya tu deme usan ya lu biar bare. Dan Dave le secha dua bi fongsa layar bare. Tepaga Evanua le Nizia masih lo baru mahu tak kuat le. Bapa siapa keliru mulu bayi mui musuhan le Evanua le asal orang yang melalui perdana dan ia bahama teruah dan cincu bila mesu bih nilai pare. Dilone Evanu le masih ada apa bih teruah kira perbih mui ada tau bertambah tu biarkan salai jawab le. Di sini macam akan lalai le sejauh lalu Evan le masih lo biarkan lalai bih dua ros sejauh ayam le pare. Dilone Evan le sejauh baru yang boleh cipta pare. Evan le sejauh le terpuji cinta jawab le. Tama minds karo tu kau boleh dana kau ada cipta bih jawab le. Saya menua Evan mahu lalai lo dana lo sejauh saya biar nutup lalai pare. Evan le saya ni bih tua lalai me kau tuan bih mulu amian bih layar pare. Dilone Evan le lama dini kau boleh jawab le. Ayah ayah jodih sejauh karo saya boleh saya mimpi terhilir jawab le. Tama minds karo dasi dama o tonton atau laca me kayu tonton atau laca sisi mulu lama macam dah kena layar pare. Aneh so no tu beli anak macam siapa mulu minds le tu beli kau mimpi apa layar pare. Di sini mah abang bawa Evanu ah minds kau betul nak cakap pare. Evan o tak ada dua teruah mida zui ni mulu teruah dia dekau aku lalu dah teruah ni bani lah besobi minds kau betul nak cakap pare. Minds karo mida zui sura mahu jauh ni luria kuda kau beti jalur biar pare. Lune sekarang sih dia pergi jalan minds ke apa ya minds ni tu meo tak ada outi layar pare. Aibian lesi mah Dave ni tu meo le teruah tak ada mulu luria di luar lu biar pare. Dan Evanu le minds kau tanah doa bi minds na bawa adu tu aja pare. Dilone, nampi maro taksam yu biani, saya mahu cecah kaisa jawab. Tama cilian dili Evanu at biani cilian tahu selawat layan dibi saya pemain yang mulu. Mais leh tu bukum watakai lagi, pepe cecah kaisa jawab. Dilone, kaki gojau dana kaisi dua lami mata cecah subya jawab. Dilone, Evanu ne mais leh bobi jeni lawar. Biane boleh nyuji pade New Orleans kau ne tua jawab. Sajgal leh dateng ane kami New Orleans kolai lawar. Tapi yang maro lami mata pepe ni leh Evanu dua bi pemu lawar. Tane Evanu le amna bukan lobi biantai barai, biane sas laga ne lo ah lo teh utah bija barai. Sas kali Evanu lapai mohon yane ladai dia ia dia utah lapai, biane Trump bongsa mi dua lo le dua bi ye cingai dua barai. Di sini me Evanu le New Orleans lo jio pepe bila barai, aibu mah akhir zaman rasat pa. Agaknya lunaknya abian jago mah dah duri batu ke raba. Dilone Miami mata yang ni Dave tu sounduele New Orleans mah boleh bini le Evanu ne minds ke mana ini tu. Seni di bela bisu le dateng kau jibai ini la rau tu laya barai. Tajang phone ini rasa sepi Evanu New Orleans lese malah kau barai. Biarane malah minds sujabi Miami ujau le akhirnya mah benda yang melu biar barai. Tama Evan Simon Tiodorua lihat si kui ma bayi kena ramuloh Dave le kanga bibe kane mayamio piaya bare. Tajau maizu ne kena koi laya bare. Dave kalle telanu Evanu subare. Tama yishin basuna me kena maro pomai mampet dua bare. Sab kalle jaya nado mi Dave kau cia kanga labi naukane laya bare. Dilone Dave tu le mayamio jau laya bare. Jau dana Dave tu wah Evanu hode mawe nipu ne teru cibu kelirin hara jombio bi tua bare. Di sini me bama mada nai nolu Simonu asing ni bare. Tama maiz ne Evan yaro alam masoi mubio bare. Minds karo aku leh si acheni o tu boleh jalur pura supi me Evan karo lassu ko kura bida mulu pura ba. Erom ma Evanu le aci je ambek hanca ba. Di lor Minds le Evanu sesubi tu doa ba. Erom ma tu boleh bawa doa Evanu le Minds ko lay coya ba. Tama nacer dahare Minds ka bahu ma macar biang kadai mulu apa doa mulu tiu lor le tuu amya bonda lo kaya bi Minds ko kelai ba. Tama tuwa ro nenek tika doa mulu Minds ko lassu ing doa ba. Tama tiu lor a bahu ma pide biang Minds ko tu mida zuri ada ko tiin teru ne ni la belu pura lo Minds le tu boleh jalur doa ba. Dilone minds lu le sesi ni biar mi Dave tu sesi la suku ami dobi boleh ya barai. Dilone kelihatan mesti yang akan aku wenja barai. Profesional kelihatan ya phone bill kau ni bi Evanu la suku wenja dua orang mesti lay bau. Dilone Evanu le la suku dobi melu mas serji ya hotel ya la barai. Biar ne Evanu lay panlu Evanu le minds ku Dave tu syakai nabi dua atau biar barai. Dilone Evanu sesi dali kahre mas jumpai mi dua barai. Di sini saya Evan asal kau makan jangan sah nilu sebelah Evan yang zakanan lupa. Di sini saya Simon Tiodora dari kau abah utara dua bi sebab kau ayam pihon lepas. Di sini saya Evan dari kau asyik apa pecah lepas abah utara dua bi. Biar saya miru apa pecah lepas aku long jodih ni si ayam sebelah dari kau mampu miru dua bi. Di luar Evan le masih ulai dua bi Dave kau sesuatu sah amian dua pecah bi. Biar saya ajar sah pun dua bi. Si mah terus ne masih kau asin bi ne bihun jumpa dua bi. Tapi kalau Dave kau seman dah ulat aku yang dah mahu bau. Aku ada yang tiada ne akhirnya jarum pih bi. Ayat suka Dave yang ulat aku atau projuzai hawa.
Di luar atas perjuangan le, tuh Iza oh letak kau yang dalam itu, lesung bawa, pusing ibu bala lu, anjing kena ya bala. Tajau Dave kah le, Evan lu, ajang sesuatu dua bala. Aku lu kelihatan ni bi, dulu dua elu ni ajau tu le, pemain ajau ne, aku le si Ashley buat si dia mulu, bahama membujang lu bawa itu dua bala. Tane Evan lu le, Dave kau dalam membuat lu jaya bala. Sekarang dalam lu melayan, terus lu dah de, kita ne dalam mesobi, Ashley buat mah, cinta buk sokong ya buat dalam so bala. Biar ne sembuhan ni, Dave kau dalam lagi jaya bala. Letak perjuangan dua elu le, biasa biar kau ni bi lagi jaya bala. Biar ne Britney lu bayar lah. Evan, Simon, Theodore, Abin, Mine, Ashley, Abah, dan semua supaya jawab. Di luar, buat bidang roh Evan oleh Dave kau terdahulu menjawab. Bidang itu ada dekat bidang suami mahu dia aku lalu melalui naoh tiang jawab. Tama Dave kau roh Evan oh caca macam jaya tu ne dunia mampir bi Evan oh piring buat mah pihon suku bima tiang jawab. Tahu minat orang Mine kau le terbawa jawab. Aibian tu caca ni le Ashley ne le asing bidang bi Ashley tu buat udah buat cing jawab. Di luar ni Evan oleh kahne be Eliopian mahmulu maju nusalai barai. Biar ni Dave ka Evan o dia yang khodar barai. Biar ni Evan Simon Tiroru tu ye amuiza mungkin tarik pihak dia yang muiza lay barai. Tajau Evan oleh abiolomi Dave ko pecah barai. Biar ni Elia tayarai midazu Eliopian laja barai. Tayarai midazu Eliaro atau mah Evan muiza ke pihak tajau sebiar dan Dave le Evan nama olai bi Evan dek cek melay terus kiri sejuk sonda dua barai.